أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali dapat bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita panjatkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua nantinya mendapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua nantinya masuk surga beserta Rasulullah bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan daripada kitab Az-Zahrul Basim fi Atwar Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang kelima di antara 10 perkara yang kata Sayyid Usman, bahwasanya 10 macam inilah yang terpenting di antara dakwahnya Nabi atau pengajarannya Nabi kita Muhammad kepada umatnya akan segala kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kata beliau, semalam ada 10 perkara. Sambungannya perkara yang kelima, yaitu apa yang diajarkan Rasulullah kepada umatnya yang dihimpun oleh beliau, yaitu yang penting-penting 10 macam. Yang kelima adalah perihal menuntut pencarian yang halal. Dengan sabdanya Nabi kita, "Talabul halal wajibun." Artinya bermula menuntut pencarian halal itu wajib atas tiap-tiap orang Islam adanya. Jadi ada perkara yang kelima yang terpenting termasuk di antara pengajaran Rasulullah kepada umatnya, yaitu napa? Kita disuruh mencari harta yang mana harta tersebut adalah halal. Kenapa demikian? Karena bahwasanya pencarian kita, usaha kita, imma yang halal wa imma yang haram, itu sangat mempengaruhi lawan kehidupan kita, baik kehidupan di dunia ataupun kehidupan di akhirat. Karena bahwasanya tiap sesuatu yang mata pencariannya halal, otomatis yang dimakan halal, otomatis yang dipakai halal. Kenapa? Karena mata pencariannya halal. Sebaliknya, jikalau mata pencariannya haram, berarti tiap-tiap yang ia makan haram, tiap-tiap yang ia pakai haram. Maka kita sudah mengetahui tiap-tiap pakaian ada sedikit aja tacampur nang haram, maka ibadah kita tiada akan diterima oleh Allah. Misal, kita nukar baju, berapa harga baju? 200 ribu. Inggih. Lalu baisian duit berapa? 199 ribu. Berarti kurang berapa? Kurang 1.000. Nah, lalu pian apa misalnya ada melihat duit, ya lah inggih, di mana misalnya di warung, tatinggal di orang berarti nih. Nah, pian jumput 1.000 tadi. Nah, itu kan perkara duit orang tatinggal itu berarti ada ampunnya. Apakah boleh langsung kita ambil? Kada boleh. Harus dicari dulu ampunnya. Kan kaya itu hukum di fikih. Nah, lalu kita ambil aja, jar kita bayar 1000 nih ha. Sapang ada. Nah, inilah. Ini cuma kan kembali kepada hukum ini ampun orang. Berarti kita ini maambil di urang. Berarti 199 ribu duit halal, 1000 duit haram. Nukar baju, bawa maulid, bawa sembahyang berjamaah, bawa berzikir, bawa baca Al-Quran. Lalu napa ibadah nang barataan tadi ditolak oleh Allah. Kenapa? Karena ada harta duit nang haram tercampur di dalam nukar baju tadi. Nah, penting kada? Penting banar. Ujar urang peribahasa bahari, karena nila setitik rusak susu sebelanga. Nah, susunya banyak padahal. Yalah sawadah gadur susu nih, banyu susu nih. Wah, nyaman, manis pulang. Tambah satrup, susu satrup ngarannya. Nah, nyaman kada? Nyaman. Cuma saja ada nang manitiki napa? Racun. Kada usah banyak-banyak, satitik aja. Hakun lah manginum pian lah. Nang asalnya nyaman, wah, susu nyaman, satu satrup pulang, bais pulang, wah, nyaman banget. Harinya panas pulang, nyaman. Cuma ada nang manitiki satitik aja racun. Tik, tik, tik. Kira-kira adakah nang wani manginum? Kadada. Kenapa? Rusak barataan, dibuang barataan. Kaya itu jua harta kita tadi. Bajunya bagus, padahal banyak nang halal. 199 ribu halal duitnya, 1000 aja nang haramnya. Kaya apa nasib nang halal nang banyak tadi? Rusak barataan. Nah, makanya tadi hati-hati, nah. Nang halal dicari. Otomatis lo kalaunya kita tarik ke belakang, nang halal tadi baju, makanan nang halal napa? Usahanya halal. Usahanya nang maulah dapat duit tu halal. Amun nang maulah dapat duit haram, biar kita baakad, biar bujur jual belinya, tetap ai dari harta nang haram jua, tetap ai haram jua sebenarnya. Nah, lah jadi hati-hati. Nggih. Apalagi jar, aklul halal ata'at jawarihu wa in aba, wa aklul haram asat jawarihu wa in aba. Tiap-tiap makanan nang halal nang kita makan usahanya halal, lalu kita menukar makan makanannya halal, kita makan, maka tiap-tiap makanan nang halal yang masuk di batang tubuh kita, maka menjadi tenaga energi lawan kita kepada ibadah. Jadi kita ada apa semangatnya, ada kekuatannya nang dihasilkan dari makanan, kekuatannya napa? Beribadah. Itu hasil daripada apa? Dari makanan nang halal. Jadi kada sama. Kalau pang asal masuk aja sama aja, kanyangnya sama. Energi nang dihasilkan makanan tu kan kita makan, jadi apanya? Jadi energi. Yang asalnya lumpi seharian kada makan bulan puasa, timbul makan, sigar kada? Berarti kan makanan tadi jadi energi. Cuma energi ini bisa positif, bisa negatif. Tenaga nang diperoleh dari makanan nang masuk ke awak kita bisa bagus, bisa jadi kada bagus. Mun bagus, ya jadi kenapa tadi? Kepada ibadah berarti bagus. Nah, berapa banyak kaina makanan nang kadang-kadang makanannya kada tahu halal haramnya napa? Wa aklul haram asat jawarihu wa in aba. Tiap-tiap makanan nang haram maulah maksiat batang tubuh kita, sekalipun kada kita kehendaki. Nah, kanyangnya sama, cuma ada nang kanyang jadi barajin baibadah, ada jua nang kanyang, kanyang sama, ada jua nang makin pangulir baibadah. Banyak kaya jua. Leh, inggih. Kanapa jadi demikian? Karena ada di situ pengaruh makanan nang halal kah, wa imma nang haram kah. Kalaunya nang halal itu menjadikan energi, tenaga, napa arahnya ke ibadah. Amun makanan nang haram menjadikan energi, tenaga, cuma arahnya kepada maksiat. Itu daripada pengaruh makanan halal kah, haram. Nah, lah. Inggih, apalagi masalah makanan ini penting banar. Kalau ujar ulama, ada tiga macam yang sangat mempengaruhi kehidupan kita nih. Ima bagus kehidupan kita nih, wa ima kada bagus di dunia akhirat sama. Bagus di dunia akhirat, ima kada bagus di dunia akhirat. Kenapa tiga macam, tiga pengaruh ini sangat mempengaruhi? Satu adalah kawan. Jadi kawan ini lawan siapa kita bakawan, lawan siapa kita bakumpul, itu mempengaruhi. Nah, bahkan ada di kitab akhlak itu ada. Ketika kita hendak mengetahui sifat seseorang, Napa, apakah kita teliti orangnya, kita CCTV 24 jam kah hanyar tahu kaya apa nih orangnya nih, bagus kah kada kah orangnya nih? Inggih. Soalnya bukan kaya itu caranya mengetahui orang ini bagus atau kadanya, kita lihati kawannya. Kawannya bagus kah kada kah? Nah, kaya itu. Karena sifat seseorang ini kan bisa jadi tertutupinya. Di hadapan seorang bisa kisah bagus. Di hadapan saurang kisah baik. Nang kada baiknya ditinggalakannya pas di hadapan saurang. Lalu artinya apa? Bisa menipu. Nah, kaya ini aja napa? Kita lihati kawannya. Siapa-siapa kawannya. Nah, jadinya kada kawa menipu lagi nya, kada kawa berbohong lagi lawan kita, kada kawa menutupi lagi lah kan. Kalakuannya bagus ya bagus. Lihati, oh, kawannya bagus, alhamdulillah. Nang rancak hadir majelis ilmu, rancak hadir majelis salawat, rancak rajin sekolah orangnya, rajinan orangnya. Gawiannya bagus, muntungnya bagus, berarti insya Allah berarti inya ini bagus jua. Nah, kaya itu penilaian. Karena mun kita langsung menilainya orang ini, orang ini bisa menipu kah atau bisa kada aslinya. Nah, itu halah. Nah, sekalinya kawannya napa? Oh, kada bagus kawannya. Maka pinanya bagus nih. Inggih, pinanya kupiah kada pernah lapas. Mau bakupiah aja. Misalnya kakawanannya tilir nang tilir-tilirnya aja kawannya. Misal tah. Nah, berarti napa tadi? Itu pang sudah nilaian. Nah, macam itu. Nah, jadi apa penting kawan tah? Karena kawan mempengaruhi aja. Ya kada? Nah, kaya kita bahari lah. Saurang kada bisa baroko. Kawan bisa baroko. Ya lah, gratis ya. Halal, halal, gratis nah. Sabila gratis main halal, inggih. Kaina isuk gratis pulang. Oh, nyanyet nih. Ya lah, inggih. Marasa nyaman, malahan kadang-kadang perasaannya tambah apa? Tambah jadi lelaki lah. Oh, ya lah, inggih. Perasaannya aja. Perasaan orang kada ya sama ya. Ya lah, inggih. Lalu napa nyanyat rami. Nah, lalu napa kada kawa kada baroko. Yang asalnya dibari kawan, amun sawat sabungkusan kawan kada membari lagi, nukar saurang aja. Aja sabilah aja dibari kawan. Nah, lalu napa marga kawan bisa baroko. Ya leh. Kita kada membahas rukunya lah, apa hukumnya itu terserah pian aja. Itu kita mesti ini mengisahkan nang pengaruh kawan. Ya lah, inggih. Cuma punya pengaruh bagus, kawan harum, kawan minyak harum. Inggih, saurang taumpat jua harum, padahal kada mandi seharian tadi. Ya lah, cuma apa? Kawan harum banar mah, jar orang nih harum-harum yang datangan, nang datangan nih. Oh, ya, padahal saurang kada sing mandian. Nah, cuma tadi apa? Kawan harum. Nah, berarti marga kawan. Banyak banar jua nang kebaikan kita marga kawan. Ya lah, inggih, baisian kawan rajin diambilinya tarus, aku jar mun kada kam ambil aku kada tulak. Misal tuh, lah baik jua kawan ni rajinan. Nah, diambili kawan. Nah, berarti kan marga kawan. Nah, jadi mencari kawan yang bagus tuh memang disuruh. Lah, nah, karena sangat mempengaruhi satu kawan. Yang kedua apa nang mempengaruhi? Lingkungan. Jiran tetangga, kampungnya, lingkungan sakulahannya, macam apa. Mun bagus, alhamdulillah, oh, lingkungannya tiap malam terdengar salawat, tiap malam terdengar zikir, tiap malam terdengar ilmu, berarti ini lingkungannya bagus. Insya Allah lingkungan bagus napa? Bagus jua. Uma jiran tetangganya bagus, nah, inggih, lawan jiran tetangga rakat, bagus adabnya, menghormatin sebagainya sama jiran, napa? Bagus jua kaya kita. Di kampung kaya itu jua. Di sekolahan, sekolahnya bagus-bagus, pengajarannya, lingkungannya, peraturannya bagus, marga lingkungan orang itu jadi bagus. Banyak, lah, banyak macam itu. Cuma mun lingkungannya kada bagus, inggih, di muka rumah mauk, belakang rumah pamainan, di higa rumah orang bajukitan, bah, kaya apa lagi habar? Pada sama aja. Ya lah, inggih, artinya apa? Sama manggawi jua. Kenapa? Karena lingkungan. Lah, inggih, jadi pantas saja Nabi tuh, nang jar Nabi sampai al-jar qabla dar. Lah, ini kisah orang handak baulah rumah. Nah, pian ni kena kan handak baulah rumah lah, mungkin lah, inggih. Di manakah kena nukar tanah pulang? Ya lah, inggih. Napa handak baulah rumah tuh cari nang murah kah? Cari nang bahasa kitanya pacangan tarami bausaha kah? Jar Nabi kada. Handak mancari rumah tuh napa diitihi dulu? Itihi jiran tetangganya. Macam apa? Bagus ah kada kah? Inggih jiran tetangganya paibadah ah kada kah? Masyarakatnya bagus ah kada kah? Amun masyarakatnya kada nang bagusnya jangan, jangan barumah di situ. Mun masyarakatnya bagus-bagus, jiran tetangganya bagus-bagus, silahkan. Al-jar qabla dar. Hah, berarti pengaruh ada? Pengaruh. Kada jar, aku jar kada terpengaruh, insya Allah aku kuat iman. Oh, misal. Inggih, itu kalau orang-orang nang hebat memang ada. Nang sifatnya bahasa kitanya kemuliaannya nang kaya amas, kemuliaannya nang kaya permata. Artinya napa? Kada akan pernah terpengaruh. Permata itu, emas itu bercampur apa aja tetapnya permata. Bercampur tanah, permata tetap. Bercampur lumpur, permata. Bercampur batu, tetap permata inya. Kada mau bercampur tanah jadi tanah lah inya, kada. Bercampur lumpur jadi lumpur lah inya, kada. Bercampur batu jadi batu, jadi kerikil lah, kada. Tetap ai permata jua inya. Oh, itu makam urang. Artinya kada pernah berubah, ada kada? Leh, ada ai. Cuma orangnya hebat, mulia jua permata. Ada kita ini, kita pribadi nyata kada permata. Napa kita sifatnya? Banyu biasa. Banyu. Inggih, taparak lawan satrup habang. Taparak lawan limus kuning. Taparak lawan marjan hijau. Marjan hijau. Yalah, inggih, artinya napa garang? Kita ini sifatnya bisa berubah-ubah tergantung lingkungannya. Nah, itu kita. Makanya kita ini ada orang kada bagus, maaf banar, aku kada kawa lagi bakawan nang kaya itu. Maaf banar, aku kada kawa lagi lingkungan nang kaya ini. Kenapa garang? Karena aku ini bisa taumpat-umpat. Berarti kita mencegahnya itu bukan paragah bagus. Kita ini memelihara diri kita kalau taumpat kalau orang. Hati-hati bakawan. Lah, boh jar kawan ini kada bakawan, kada menghormati kisah pa alimnya wahini lah, jar kawan. Kada, saya minta maaf banar aku kalau pina terpengaruh. Atau kita saurang di hati, ya, kenapa jadi kada handak bakawanan lagi nang misalnya nang buruk-buruk, kada apa-apa kalau pina terpengaruh. Kalau ku pengaruh nang kada bagus tu lebih cepat daripada pengaruh nang bagus. Leh, pengaruh nang kada bagus itu lebih cepat menjangkit daripada pengaruh nang bagus-bagus. Kan ada lagi. Leh, kalau pang misalnya bah baya kada apa, baya bakumpul-kumpul ha, baya bakawan satumat ha, hati-hati ya. Leh, hati-hati ya. Nah, inggih. Itu yang kedua. Nah, jadi pengaruh yang kedua yaitu adalah lingkungan. Nah, cuma yang ketiga inilah nang pahibatnya. Nang ketiga inilah yang perlu dijaga bujur-bujur, napa? Pengaruh makanan. Makanan. Nah, karena makanan ini adalah sumber tenaga. Lah, makanan ini masuk ke dalam awak kita. Kalau kawan masih di luar, siapa makan kawan kada? Nah, jaka teman makan teman bisa. Inggih kada ada, artinya di luar, pengaruhnya di luar. Amun lingkungan pengaruhnya di luar. Kalau makanan pengaruhnya di mana? Dalam awak kita. Nah, ini nang barat ini. Leh, ini nang barat tuh, artinya nang ketiga ini lebih dahsyat daripada nang kesatu, nang kedua. Semisal baisian kawan, kakawanannya pada-padanya nang kada baik. Semisal baisian lingkungan, lingkungannya pada-padanya nang kada bagus. Cuma napa, makanannya ini halal. Insya Allah seperti Nabi kita di zaman jahiliyah. Lah, inggih. Seperti Fatimah di zaman jahiliyah, seperti Sayyidah Khadijah di zaman jahiliyah. Walaupun takumpul lawan orang jahiliyah, cuma tetap dijaga Allah. Ada aja. Dapat asal napa? Makanannya halal. Bisa. Nah, kada terpengaruhnya lawan kawan-kawan nang biar nang kada terpengaruh. Kada terpengaruh lingkungannya, lingkungannya biar nang kada bersembahyang, dia tetap sembahyang. Kenapa? Makanannya halal. Nah, makanya penting banar. Inggih. Atau sebaliknya, kawannya bagus, bagus. Inggih, saleh, saleh, bailmu, bailmu, rajin baibadah. Kawan-kawannya kaitu jua, jiran tetangganya kaitu jua, orang di kampungnya bagus-bagus. Cuma kanapa lah nang saikung ini kada mau bakumpul orang nang baik? Kada mau sembahyang, kada mau berzikir, kada mau bersalawat. Padahal sakampungan orang bersalawat, inya haja nang kada. Orang bersalawat tulak maunjun inya. Orang bamaulitan ka kabun inya. Kanapa lah? Nah, macam itu. Kanapa jadi kada mau awaknya baibadah? Mungkin, mungkin, bukan memadahakan pasti, mungkin lah akibat makanannya haram. Makanannya haram. Wa aklul haram asat jawarih wa in aba. Tiap-tiap makanan nang haram maulah maksiat awak batang tubuhnya sekalipun kada inya kehendaki. Kenapakah inya tuh mudah indah? Nah. Padahal sudah haja jaka ibarat anak tuh dipadahi kuitan. Sudah haja dipadahi dangsanak. Sudah haja dipadahi kaluarga, ini nah kaya ini bagus nah, jangan lagi nah. Tetap ai digawinya kada bagus. Kanapa garang? Bisa, bisa. Itu tamakan haram. Bisa usahanya haram. Bisa duit nang diperolehnya haram. Bisa. Nah, inggih, itu pang sudah. Nah, makanya penting banar lah. Nah, inggih, jangan sampai kita ini tamakan, tapakai nang haram. Baik tadi usahanya haram, duitnya jadi sama ha. Nah, duit nang halal, duit nang haram ada kah beda? Kalau pang punya nang haram habang, amun nang halal hijau misalnya, kada ai, sama ai, duit 100 tuh habang ai kaduanya. Artinya kada beda. Bahwa di mana kaina menjadiakan, apa misalnya sesuatu itu menjadi hal itu di gawian usahanya mendapatnya halal haram. Nah, lah ini hasil manipu, hasil mengambil hak orang lain, nah itu haram. Maka tiap-tiap yang dihasilakannya haram. Tiap yang dimakannya dengan duitnya tadi haram. Pakaiannya pang haram. Berarti penting lah. Nah, inggih. Nah, inggih, pian belum bausaha pang lagi lah. Cuma kaina akan ada usaha. Nah, itu dijaga tah. Inggih, ini kuitan pang mausaha ai lagi lah. Nah, inggih, alhamdulillah. Inggih. Cuma kaina pian kaina sudah dewasa, sudah bakaluarga, tapikir handak bausaha, carilah usaha nang halal. Nah, cari usaha nang halal, jangan sampai usaha nang haram, menipu urang lah. Pang badagang kaina. Lah inggih, usaha badagang, jangan tipu manipu. Mun bapadah, mun dasar kawi, padahakan kawi, jangan asli. Original aja. Ini sabubutingannya ada di Binuang, padahal tiap toko dua, dua ada urang mandaki. Han. Supaya napa? Supaya orang jangan ka lain. Berarti badusta, badusta hasilnya haram. Han. Jangan takar manakar, kalau batakar apa, gula kah? Lah batakar minyak kah? Inggih, batakar apa lagi? Baras. Jangan tipu manipu, jangan dusta badusta. Ini sakilo aja padahal kurang sasinduk. Misalnya sasinduk aja kada banyak jua, kada katahuan. Cuma tetap ai manipu ngarannya, haram. Nah, kenapa tadi jadi dijaga banar nang halal nang haram, pamakan, pakaian, usaha kita? Karena itu penentu bagi kehidupan kita di dunia sampai ke akhirat. Nah, napa lagi jar Nabi? Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih, au kama qala Rasulullah. Tiap-tiap daging yang tumbuh dari nang haram, maka api neraka lebih utama baginya. Maksudnya api neraka lebih utama baginya itu napa? Satu, jelas inya kaina ka neraka. Leh. Yang kedua, gawiannya banyak arah ke neraka. Akibat napa? Ada nang haram di batang tubuhnya. Nah, hati-hati lah. Inggih, itu dijaga banar pian lah. Nah, karena kita ni ada bausaha, ada bamata pancaharian, dijagalah. Nah, inggih, hasil usaha tadi nang halal. Jangan nang haram. Jangan. Nah, inggih. Nah, sudah. Jadi perihal untuk pencarian yang halal. Dengan sabdanya talabul halal wajibun, artinya bermula untuk pencarian yang halal itu wajib atas tiap-tiap orang Islam ada adanya. Adapun pertentuan yang wajib ini tiada masuk pada bilangan dunia yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adanya. Nah, jadi gitulah. Seandainya pian tuh kaina lah dewasa tadi mencari usaha. Ada kadang-kadang demikian kaya ini pian orang basuara. Nang halal wahini ngalih. Nang haram haja ngalih, apalagi nang halal. Ya lah, misal, pian rancak kaya ini, inggih, ngalih banget mencari nang bagus tuh usaha. Lah, inggih, nang nyaman tuh manipu urang. Lah, ini aja lagi. Napa di antaranya, au kama qala Rasulullah, utrukul haram adrakumullahu halal. Tinggalkan nang haram, niscaya memperdapati akan kamu oleh nang halal. Utrukul haram adrakumul halal. Nah, itu. Itu sudah. Jadi itu sudah rumus. Tinggalakan ja nang haram, pasti kena dapat nang halal. Cuma sabar pang lah. Inggih, ampih usaha nang haram. Sabar ai. Nang biasanya pemasukan sehari sejuta, nyaman usahanya, cuma ulihan haram. Misal tuh, baya bausaha, ampun maaf, seandainya nang lapah lah, anggaplah lapah. Ya lah, inggih, jadi kuli bangunan misalnya, seharinya tangah 200 ribu kan, mana seharian, mana bahujan bapanas, diupahnya tangah 200 ribu. Sabar, cuma halal. Nang asalnya gawian haram sehari sejuta, tinggalakan ja, insya Allah dapat haja nang halal. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi napa sambungannya? Adapun pertentuan yang wajib ini tiada masuk pada bilangan dunia yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Nah, kalau pang misalnya kena mencari nang halal, apa aja diusahakan jangan, terlebih lagi jangan sampai kena aur bausaha meninggalkan ibadah, jangan jua. Nah, aku ja nang mencari nang halal, kalau ja sampai mayu, lalu napa, juhur kada bajuhur, asar kada baasar, aur bausaha haja di pahumaan. Misal tah, aur bausaha haja di kabun, aur bausaha haja di kantor misalnya, kada tasumbahyang nang kaitu kah? Kada nang kaitu. Itu ngarannya menyalahi agama pulang. Aleh. Nah, inggih. Kaina ja kada mayu. Nah, sama aja. Inggih, apalagi kita dalam ibadah. Nah, jar Guru Ahmad Bakri jua almarhum, kita ni dalam ibadah lah, menuntut ilmu lah. Inggih, kena sembahyang berjamaah. Nang kaitu pang gawian sudah. Nang gawian nang macam itu sudah lah, inggih. Insya Allah rajakinya cukup. Insya Allah rajakinya, asal jangan ditinggal tadi baibadah, menuntut ilmu, bausaha ada aja, bausaha aja, cuma jangan ditinggal. Nah, ibadah tadi, insya Allah rajakinya cukup, jar Guru Ahmad Bakri. Seandainya kada cukup pang, bisa inya kanapa mencukup-cukupakan. Nah, inggih. Insya Allah ada aja baiwak aja makan. Seandainya pang iwaknya mayu sakaliannya makan, ditataknya tiga, jadi tiga kali makan. Misal tuh. Ya, leh, artinya kan seikung sahadap aja nih habis, tatak tiga, berarti kan ngarannya dicukup-cukupakan. Nah, asal baibadah. Insya Allah. Lah, malahan kena dilebihakan Tuhan. Nah, nyata ya sudah. Kena napa? Nah, Allahumma ij'alid dunya khadimatan lana wa la taj'alna khadiman laha. Ada doa orang saleh. Allahumma ij'alid dunya, ya Allah, jadiakan dunia khadimatan lana, menjadi pembantu bagi kami. Ya Allah, jadiakan nah dunia isi-isinya jua pembantu lawan kami. Dan wala taj'alna khadiman laha, dan jangan Engkau jadikan kami, ya Allah, pembantu bagi dunia. Hebat doanya. Leh, minta lawan Tuhan, ya Allah, jadiakan dunia, kendaraan, rumah, jadi anak, bini, napa, khadiman lana, menjadi apa, pembantu kami. Hah? Nyaman leh. Wala taj'alna, cuma jangan jadiakan kami khadiman laha, menjadi pembantu bagi dunia. Nah, tertipu. Ya lah, inggih. Misalnya tah, ya lah, kita pembantu dunia lapah. Ya lah, inggih, dunia tu kada bahabisan. HP kaluaran terbaru, hanyar sabulan terbaru pulang, ya lapah. Ya leh, kendaraan. Nah, ini satumat ha baganti, padahal mesinnya kaya itu jua, tinggal diubahnya warnanya, ya labar pulang, kacar pulang. Itu pang dunia lapah. Iya kada? Nah, kenapa jadi lapah? Karena kita menjadi pembantunya. Nah, kita menjadi umpatan aturan dunia. Jangan, jadilah dunia pembantu kita. Ya, ngaran pembantu kita tuh istilahnya kaya kendaraan, hampai haja. Biar kendaraannya nang kaluaran 2015, hampai haja ka Rantau. Inggih, kaluaran 2022, hampai jua ka Rantau. Nah, itulah. Cuman apa tadi? Pembantu bagi kita, kawa haja nang ini cukup haja jua. Nah, artinya kada handak nang bahasa kitanya berlebih-lebihan dunia, biasa haja. Nah, cuma itu. Nah, inggih. Nah, jadi jangan sampai jua ketika mencari usaha, mencari pencaharian, jangan sampai jua sesuatu nang mahilangakan, melupakan ibadah. Jangan, jar sidin pulang dah. Nah, inggih. Nah, itu perkara yang kelima yang begitu penting kata beliau yang diajarkan Nabi lawan umatnya. Kemudian perkara yang keenam perihal tanggungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada umatnya masuk surga. Nah, kena ada akan datang membahas Rasulullah itu berani menanggung akan umatnya semuanya masuk ke dalam surga kecuali nang kada handak, jar Nabi. Nah, kena akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, rezeki yang halal, yang mudah didapatkannya, dan mudah-mudahan diberi keberkahan pada rezeki kita, dan mudah-mudahan tambah-tambah rezeki kita yang halal. Mudah-mudahan apa yang kita dapat sesuatu yang menambah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadi kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaatnya di alam barzah, di padang mahsyar, di hari kiamat, masuk dalam surganya Allah. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di sini, segala dosa kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, serta panjang umur dalam beribadah kepadanya Allah. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.